Itwe turihire naiwe omushaija we kandi timanya obu omurushema yaaba arikukora nkoha tinkumanya ahu oraherire. Aba baaja omuri Kabwohe Sheema eriizooba baasiiba ahari Nteera nkuteera ahagati y'omushaho w'amatungo Namanya Richard owaaba aine pooriisi arikubinga obutare bw'enyama omu tauni ya Kabwohe beitu tibyayanguha bwanyima y'ababaagi okumutabukira. Ori aha orutendara, ori omushaho, ori owa heresi ori ohiwe. Who are you? Richard Namanya owaaba aine pooriisi arikwenda ngu enyama yoona eyaaba eri omu tauni agitware kugiziika, Ababaagi baamwehindukana nikwo kumutabukira ngu atwire ababeereire ekizibiti kakye bamuteere nikwo pooriisi kumutwara omu motoka. Kasi nkyakare nza kugiguriza nka kandi yo ninyombeka ka niyo wampa aho n'obu nakuba n'obu nakuta omwanya Hati okuziija enyama yaawe ogihezeho kwonka kandi otakahotora enyama ogigurize aha mushana banza oreebe ebi n'ebyokurya by'abantu tokubiteeka aha mushana okataaha kubiguriza aheeru. Kiija kugya. Enshonga zi twazihikize hare afande otakagyenda gengye ekipapura tanakikworeka. Hoona mushaija we ekigyendererwa kyawe n'enki? Twagambaho n'ababaagi aha nshonga ezirikubasaasa. Who are you? Omu Uganda ori oha? Omu Uganda ori oha iwe? Esente reeba akatare aka koona nooreeba ni kintu ki ekirikubaasa kugira ngu abantu bashenye obutare? Akatandikire akatare kakushusha kati. Omu Uganda yoona akatare aka kari nkahi? Okaija okatandikira aha shedi okagiihaho. Iwe omushaija we, yetwara omu bintu ebi orikukora. We are Ugandans, you are also Ugandan. Nitwenda kukora nk'oku orikutunga sente wegyendesereze twaba nitukora sente zaitu. Ninye ndiyo nimbuuza Richard naba town clerk, naba municipal engineer, naba ki, naba buri kimwe, naba municipal planner, naba doctor. Mutuyambe bekikwatako Richard akyusibwe agende omu district endala. Obwahati hariho obutare oburiyo nibwombekwa omuri Kagango ei barikwenda ngu ababaagi baze beitu tibaikirizaine nabo. Yaanampeereza riizi oba n'emyaka oba n'etaano ya riizi niinyikiriza I will pay that money. Esente ezi bakaba nibagira ngu n'eza nkahi? Kandi hariho naagira ngu mumpeereze kasita hati buriya naabakwasa. Naaza kukukwasaho bahaho ebiro bibiri, ezo miriyoni ibiri n'emitwaro 30 nizibarirwa hi? Gavumenta niyo yazitumire kugira ngu atuheereze miriyoni ibiri n'emitwaro 30 y'okugira ngu nituza kwiza kuba turi aha nituza kukoma obwire buti. N'ahabw'ekyo nitumushaba Richard atwibire yaaturusya bamuhindure Wowe nk'akaiha okweza omu kwombeka itwe twasya ebiro bishatu kwonka twombeka tukahereze ahu natuba tugira tuti enyama tugite nkahi? Aba nibagira ngu bwanyima ya gavumenti kwemereza trade order, omushaho w'amatungo abaremiireho. Hati itwe tuzenge turi abanyayuganda tuze nkahi? Nimwenda tuze nkahi? Tuze nkahi? Turi abanyayuganda tuze nkahi? Tuze nkahi? Museveni aragira ati ekiragiro bo bakahenda bakiheenda. Tuze nkahi? Ababaagi nibagira ngu batwire baine enshonga zaabo n'ogwo omushaho w'amatungo kandi orikukora nka tendara Beitu ahabw'okugira ngu naarya n'abakuru aha munisiparite, neeshitamira enshonga zaabo. Twagyezaho kugamba na Town Clerk wa munisiparite beitu yaagira ngu ari omu wiikendi naaza kugamba naitwe eizooba ry'orwokubanza. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdulatif.